من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن. فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. A sire ni sire, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. Nan daga wara aaya lagaren. Allahu subhanahu wa ta'ala a dali Suratul Mumtahina noxondi nanti, يا أيها الذين آمنوا, a ti mumininu, إذا جاءكم المؤمنات, mumini yaxarun ga na ri katta xa yi, nan giri Makka, na laxa sagata Madina, مهاجرات, i ɲaŋe alihala bagan baga ganko ga ni ya, فامتحنوهن, Alla ti xa di i muminaxun ŋa xa da jaga a xa na tu, i na ti xa ni i muminaxun ŋa xa na ken jarabi. الله أعلم بإيمانهن, xa Alla ken ɲa ni tuwana ŋa ti i muminaxun paxixan ŋa. Xa ho be ga xa kun kamma tanni, xa maxa xusanta ti yiri, a xa ni an xusanta di, bisimilla ka hon noxondi kundu, xa di jarabiya hila. فإن علمتموهن, gella xa ga ni danxanaxu, ma xa ga ni jigi, مؤمنات, nanti mumininu ɲa ni, فلا ترجعوهن, xa maxa i sagandi, إلى الكفار, katta kafirunu ŋa i debun ŋa, xa maxa ken dabari, xa di tigi ti a xa du maxa, xa ni bisimilla ka fon noxondi. Alla da ke ya ko muminunun da, ke ni kiti a gi dura. لا هن حل لهم, yaxaru ku heti yaxaru yi, i yaxu dagante ga kafirunu ku danŋa ni. I dagante heti kafirunu ku danŋa ni. ولا هم, kafirunu ku xa yugun ma ɲa, يحلون, i yaxu ga dagana, لهن, silami yaxaru ku kamma, ken nta dagana. Alla da ke xa ko. وآتوهم ما, gella ga na ɲi mumini yaxaru ku ga na ri katta xa yi, yaxinto ɲa ga ni silamaxun ga bangi maxa nanti mumininu ɲa ni ga toxo silamaxu ke kandi. Kinanu ŋa na ri di batte, Alla ti xa da fonkini kafirunu ku yi, أنفقوا, i ga da kebe nafaxa i yaxu ku yi, gelli futtanpo, a xa na i futtanpon cagiya. Silami yaxare ke ken na toxo a xa maxa silamin kandi. Alla da ke ko. ولا جناح عليكم, jeregin nta xa yi, ma wangon nta xa yi, أن تنكحوهن, ku yaxaru benu ga ni kuyi kundu i ga herego na li silamaxun kandi, xa ga di muminaxun jarabi na tu, i ga saha nanti muminunu ɲa ni, yaxun ga kara i do i kafirin kinanu ku naxa, jeregin nta xa ya xa ni yaxi ke. Xa sarti ɲaana do ken batte, إذا آتيتموهن أجورهن. Xa ga na ɲi a xa ga da yaxaru ku futtanponu ŋa, a xa ga na i kiniya. Na soxu i yali danti men palle, a wa tella xarangana xa ni yaxi. Ke xa ni kiiti a ga sikki dura. ولا تمسكوا, Alla ti silaminu, i wa xa kabana a xa maxa tigiti, بعصم الكوافر, ti kafiri yaxaru ɲaxun kaccen ŋa de, xa maxa ken dabari. Kafiri yaxaru i yaxun kaccen tigitinden na maxa toxo a xa kitten di. Biren be xa kun ŋa ɲa silaminu ɲa, silaminu haqiqa, yaxun kara a xa ro kafirinu ku naxa, xa maxa toxo ti kiti yaxu ke kaccen ŋa, xa da kariya, xa da kutu. Ke xa ni dura. واسألوا ما أنفقوا. Kafirinu ku ga na ɲi, i yaxarun ɲa ga na ɲi ga silamaxu na li silamaxu ke kandi. A xa ga da mumini yaxaru ku jarabi, a ga saha nanti muminunu ɲa ni, yaxun kari i do kafirinu ku naxa. Xa kafirinu ku nta kumene hinun pilla nan kume yaxarun ŋa, nan kume futtanponu benu ga ra i do yaxaru ku tara, i nan kume ke ŋa ayi. Alla ti واسألوا ما أنفقتم. عفوا. Gella ga na ɲi, xa kun silaminu di, gelli mumini yaxare ga na ɲi, a ga na irtadi bakka dinan di. A ga daga kafirinun cagata. Yaxun kara xa, a kina do yaxare ke naxa. Yaxare ke, dagayen palle katta kafirinu ŋa, a xa kun silaminu na kafirinu ku tirindi. Futtanpo be, kine ke ga da ro yaxare ke tara, xa da kafirinun tirindi na ken caga xa yi. وليسألوا ما أنفقوا. I kun xa ga na ɲi yaxarun ŋa na ra xa silamin kara i ga tonŋondiya. I yaxinto ɲa ga ni, i xa na xa kun silaminu tirindi, yaxare ke futtanpo be kinen ga da ro a tara, i xa na xa silaminu tirindi ken. ذلكم. An da ku kitu benu Alla ga di taxundi a xa do kafirinun naxa. An da ku ŋarde حكم الله. Ku wa ni Alla kitun ŋa, يحكم بينكم. A ga kitini a xa do kafirinun naxa ti telenŋon taxun ŋa. والله. Alla سبحانه وتعالى عليم. Alla ni tuwana ŋa ti fofon dambinne. حكيم. Alla ni kiti surun taxundanan ŋa, a ga kitun taxundini, bane su musulahan kamma, a na ɲi toɲangunde ga nta jongini ti bane su karan. Ke aye kundu, Alla سبحانه وتعالى a no masalanŋundini, gella ga na ɲi faren ŋa xatin ŋa صلى الله عليه وسلم, kibare be ga wura do kafirinun naxa, sado silamaxun ga i fankan kitana, alhalanun ŋa ɲi moxon be, aye ke no masalanŋuni ti ke ɲi. O tafsir ndanan ti, رحمه الله، لما كان صلح الحديبية. Biren be Hudaybiya a sulhun ga ɲa, me maxa gemmen ga ɲa faren do kafirinun naxa. صالح النبي صلى الله عليه وسلم المشركين. Faren da filla kapano a di me maxa gemu ni sulhunda lemmaxu على أن من جاء منهم إلى المسلمين مسلما أنه يرد إلى المشركين. Biren be faren di kappalemon ŋa صلى الله عليه وسلم, i ga giri Madina nanti wa daga na umura ŋa Makka. Makkanko i sigi kane, fon palle i ga kiɲe dingira yi, i ga tini dingira be da ŋa ni Al Hudaybiya. I kiɲe halle ken dingira yi, Makkanko nda i moxon curondi nanti nti walla i ga ro no Makka. I siki kane. Faren di sahabanun cigino ŋa ni, 1500, i gonnati 1400 wada batti. Kima giri nanti wada gana gajari, giriya nanti wada gana umuran. Makkanko ma duŋe i ga ro no. O da ke qissa, o da a masala, o ga Suratul Fatihi di, na sukara ko Ibn Kasir ga ra riti moxon be. O do mo dangine. Bon, a do yere tigitini me ya ta non ta tinona qissa ke mumancu riti. Bon, i ga siga kane, i kungana ti i lo kundunga na ɲa gajaŋe ŋa a moxon ta sirono. Allah subhanahu wa ta'ala a da ro kafirinu ku sondomun ŋa, nanti nti gajaŋa mubasara, kinta dugine garo. Annabi xa, a di kapallemuku, I ɲille, golle ke ne annabi maxa, xa xote ɲeni kappalenmu ku maxa. Kappalenmu ku ti annabi o duŋe o do kun gaja dinan toxonan cage. Golle ke ɲa kundu ɲe, haren ŋa wurunu i do Makkankon naxa. I lagari me maxa gemme ɲana, hinu dantanto kamma. Hi hanan ni kanŋa, faren di kappalenmu ku ɲille, i dan ken cine, i na maxa ro Makka. Maxa gemmen ke ga ɲana moxo su kamma, a hanan ke ɲana ke, i nta duŋene ga rono Makka. Bawni, Arabunun da mugu nanti kuɲanda Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a di kappalenmon xata bakka Makka nan daga. Ken na daga yanqa jamayi kunna hanka ŋutu na li na lo Makka noxondi, a na ɲi ku ɲamariye kamma ga he. Ken na danko ɲa baki kun Arabunun naxa. I nta duŋene ke. Sasa annabi yille ne ya. A na daga Arabunun na mugu nanti, a do jamalli de xa Kuresikanko ma duŋe a ga rono, i da sagandi. Arabunun na ke mugu i na danko loyi. Me maxa gemmen polo ɲa ke kamma, annabi duŋe ke. Annabi ti yabo, o wa duŋene wa sage. A hillandi, gajaŋen nan coxu o do me naxa sino 10, silami maxa kafiri gaja, kafiri maxa silami gaja. Silami nda lahi dagana kafiri ndebe, an na daga, kafiri nda lahi dagana silami ndebe, an na daga. I da ki xaro contrat ke noxondi. Awa sarti ke noxondi, ke digame hay, ke ɲa konŋo. Awa ken sarti noxondi, sasa golle ke ra ken coxo sere nta sere gajaŋa. Xa sere nda giri Makka nan silamaxu nan li a ga sagata Madina. A ga silamaxu, a ga na sagandini kato ya di. O ga loxono magandi dinan ŋa ra. Xa sere xa nda giri a xa kunŋa, xa kun silamini na lo sagata Makka. O nta sagandi de a toxo maxa. Kebe ga linŋa da ŋa na dabari. Sarti ke ɲa ke xa kamma. Yanga tu sarti ke ga ɲana ke kamma, ɲa man kan ŋa Seydina Umar ke ma duŋe ke fa. Seydina Umar ke patente o ke di siri nanti ke heti golle a ra ga ɲana. Farenti sallallahu alaihi wa sallam, a ti ke gollini ti Allah ɲamariye ni. Xa sarti ke dabari ke ya kamma. Silami ga na giri Madina. Allah ga no tangane nan ŋirtadi nan daga Makka. A toxo Makkanko maxa. A inta sagandi. Xa Makkanke ɲagana silamaxu na ŋuru na li Madina, i nda ri da batte faren na sagandi. Hari ga ma ri da batte faren na sagandi, maxa toxono ŋa. Banga ke hay na ŋa tini xo keni silamaxu maxa yanqayi. Xa Allah da a ma ti aye ke timmandi, wallahu alimu hakim. A ma aye ke timmandi ti keɲi. Allah ni hikman dun keɲi. Bo ke sarti be ga ni ke kundu, i ta amana ni a sere be nda giri Makka na li Madina, i na sagandi. An ga to an ga ke fahamunu nanti yigondo yaxaren cuwa ke di. Ma yigondo yaxaren cu ta ke di. Yo xa faren ke maksadun ni ya yigo, a ga na giri Makka na li. Xa yaxaren ta noxondi. Faren maksadun ni ke. Yaxaren ta noxondi. Yaxaren ɲa ga na giri Makka ga silamaxu na li. Kite dura ɲana kenŋa. Silaminu nga xawa nan tere ken kamma quoi. Ken peti nan to na raga tanni, una sagandi ko ga yugun sagandi ni moxondi. Bo kun ɲaxaru benu ga rini keta, ke aye haga da masala ŋe ɲa kun ɲaxaru a kiten kamma. Na soxu kiti gabe ga rono ken noxondi ko. Yaxaru ŋa na ɲi ga na tongondi Makka, ti Allah. I do Makkankon konto gemme, Makkankon ŋi loxono. I ga na wuru na li Madina. Allah ti annabi do muslimun kutunda ŋa ni, a ti xa maxa xusanta ti, yaxare ɲa ni a ri tanni, silami ɲa ni tanni, on xusanta ra bisimilla. Allah ti xa maxa ke ɲa de. Parce que a xa nta to xibare be ga halle. I ke ke ŋalla xibare be ga hindi wata. Xa xa ku hadamari munan golli ti tagumancunŋa. Xa da yaxare ke, xa da jarabiya. Jarabinden ni kanŋa, xa Francin xannen tini xa da teste. Ma ken be. Na a tu, gelli silamaxun paxi xa ɲa ga da ri ti. A na ɲi, i gonta sahabanu ku da ga munda, a ga ri ke ɲa ga da girindi Makka na ri. A na ɲi, Makka xoni heti, a na ɲi xome a di kina me, an ti kina munda, a munda i ŋuru kina yi, a na xusantara du hugundi silamaxun toxon palle, na ŋuru nan daga Madina, a na ɲi ken be. A na ɲi Makka yimme an ta liŋa da ŋa tanni, a wuru gilli Makka nan daga Madina. Ke so a hindi. A ra ɲi ni silamaxu ɲimmi me haqiqan xani a ga ri. Yo, xa ga na a jarabi na a tu. A xa ga da ɲi tunŋu tunŋu silamaxun paxi xa ɲa ga da riti. Sasa Alla ti kun ɲaxarin dambunnu. Xa maxa yillandi kata Makkankon ŋa kafirinu. Kun ɲaxarin dambunnu ntarno ke kite noxon di. A xa na kun tigitiniya. A xa ni bisimilla na kafon noxon ɲa. Sasa, yaxare ke a da ɲi yaxare ɲaxinte ɲeni. Yaxare ke ga silamaxu tanni, yerenŋa a silamaxu yen bane tanni, a da yaxun kari a do kine ke naxa. Sada yere fam? On ci yerona ki dape huturni kato birenŋa folemani. Aye ŋo maxa kani harsa. Sere ya, a ga wa birene me kamma kundunŋa, xo kahirinu ku be no diga birene me kamma. I go ɲaga silamaxu. I go ɲaga silamaxu. Na yaxare ke toxo. Yaxun kaccen kari do me naxa, yaxun taxi do me naxa. Yaxaren xa ga silamaxu, na yigon toxo, yaxun kaccen kari do me naxa. Yaxun kaccen kari do me naxa. Yaxaren ɲa ga na silamaxu, yaxun kaccen ga na kara, yaxare ke na idda ɲa taxu. Xasu sikkin taxe. Yigo ŋa na ɲi ken noxon di. A ga na, Alla ga na maxa gemme ɲa da ŋa, a ga na silamaxu. E naam, a di yaqqe ke toxi yaxu xase ke. A di a yaqqe ni yaqqe ke toxi yaxu xase ke. Xa ga na ɲi a lele yaxare ke ni danti me na toxi kafiraxu ke do ma ti yaxun kari do me naxa. Yaxun ga kari do me naxa sasa, yaxare ke ni yaxarin duro ɲa ga na liŋi silami go be da ŋa Alla wa yaxine. Yo ku ke aye digamu, i hankanpa ya munda na kun kito a bangando dangani. Alla ti, يا أيها الذين آمنوا, a da muminunu ɲa ganko. A ti muminunu. يا أيها, ke sora joppe ti يا أيها. Ma ke be. Wora ke digame irabu nan dugutano ŋani. Nta tu sere be ra wa irabu no jonge kamma lele ganta de. Cheikh Nour, on ta danke, on a do xarle moy. On ta danke. Ewa, on daga. An gora gara du do goten, mais pourtant da ɲa espérer ɲe sora ke loranga na irabu. Kuro maga hakle nga tokore. Wallahi, nke ni ku irabu na na ɲi man haw xara. Usa ingi ko nongi sahana da batte. Wallahi. Ya ani duru xoti an ta xa maxa ko. Nga munda xa na duru xote be wutu. Ke ɲa nta xa maxa ko. Pourtant da irabu a sora ke loranga xana. Alla ti mumininu, Alla da mumininu ɲa gango. A ti, إذا جاءكم المؤمنات, mumini yaxaru gelli, mumini yaxaru ŋa na ri katta xa. إذا, arabunun xannen di sarti ɲeni, xa غير جازم. Ma ken be. Xa ke ŋa ni sarti be, يدل على تحقق وقوع المشروط. تحقق وقوع المشروط. Sarti ŋa na ɲa ti إذا yi, sarti ndi ho ke a na koyini a nan ta arini ɲa sikkanta di. إذا na ke ya mundu. Nda ke ga banga nda ga rangani o ga Suratul Hujurat. Ma ke fe. Nanti إن جاءكم فاسق بنبإ. A ko tanga o ga ke ay, ke ŋa ye tafsirin ŋa, farqu be ga إذا do إن naxa, ndi banga nda xari nanga. Nanti إذا sarti ŋa na ɲa tay, تدل على تحقق وقوع المشروط. Ken dalilen ni kanga, Alla ga ti إذا جاءكم. Dalile ɲani kenga nanti ke kite be hay ke kundu de. Haqiqatan mumini yaxare sirenga ben cilama kuno a Makka, yaxarundi na ŋururni Madina mene. A na ken ko ina تحقق ɲani. Ka بينما إن, kinna احتمال الوقوع. Alla ga ti إذا جاء نصر الله. Bire ke be Alla i de ŋa na ri. إذا. A ga digame ke konno kota me golle ke ma ɲa. Ka sora ke ga masale ke be ka mari na ɲa ma ma ɲa. Ka إن. إن ke ihtimalu ɲaana ti. إن جاءكم فاسق. Gelli fasiki ga na ri katta xa yi. A ra ɲaana fasiki la warini. A ra wa ɲaana xa fasiki la ntarini. إن يدل على احتمال وقوع المشروط. Xa إذا a na dankanaxunde ɲaana nanti sartindi fo ke arni ɲa. Idan an ga na ŋa digamen fahamuna, Allah hay kebe konno, a wa koyino yi nanti jaxa ken paxati. Ke digame ga yanqana kotan be annabi kamma sallallahu alaihi wa sallama, i ni moxon tirondi ke kite ho gabe ɲa lini katiya de. Silami yaxaren gabe ɲa ɲaana silami ŋa Makka, a ga ri ni Madina, i na dudo ke kite taxuyini gemundi tay. إذا جاءكم المؤمنات, mumini yaxaru ŋa na ri katta xay. Xa da hay, mu'minatu, jamu muannas salimi. Ma kefe. A mufradun ni mu'minatun. Ma kembe. Xa da hay kafiratun. A jama ɲaana maniya? Kafirat. Ma jama nta ɲaana ke ay. Kafirat. Jamu muannas salim. Xa da hay de a ga ti mu'minatun, mufradu a jama gu ɲaana mu'minat. Kafiratun, a jama gu ɲaana maniya? Kafiratu. Xa Qur'ana da ke ta'biru illa, Qur'ana ma dunge dangana do ke. Kane a ti kawafiri ɲa. Mama kawafiri ɲa ko. A ga wa ke mananto. Parce que fawa'il xence ɲaana li ghayril uqala'i. Nda ke ga banganda ga danga nawaqidi ke. O ga rono minhaj ke noxondi gella darsu nga xa maxa. Nawaqidil wudu'i. Minhaj ke, minhajil muslimi ke. Nawaqidil wudu'i ka ko tanda a ɲa sibire ɲa na ke ga banganda ga danga ni. Nanti naqidu, nawaqidi a konni ala ghayril uqala'i. Hakkile ganta hobe, ke ɲa gana jama xu ŋa na ri i na ti nawaqid. Mais est-ce que kafiri yaxaru ko hakkilanto ɲa heti? Kamma ŋa ra Allah ma ti danga kafiratu. Parce que hina ma kafarna i ga kafira xo ti Allah yi, a xo harimari maxun karanga hakkilen ti ya ko. Allah di konte ko hakkilantanganu ɲa. Fal jalika no ŋa ga ti kawafir, a ga ma ti. Xa mu'mininu kuno xa ma ŋa ra ga ti mu'mina. A ga ra yere fam, ke ɲa hawo gana kiɲe no ŋa, an ta tini kafiratu, a tini kawafiriya. Parce que i na Allah maxa ko hakkilantanganu ɲa, hakkile yan ti ya. Hakkile ga ɲa su, la akhtaru li islama. I ni silamaxu ɲa sugandini. Xa hina ma i hakkilen ga bono, i ga xo daba ɲa. I da kafiraxun cugandi, i toxo ko daba no moxo. إذا جاءكم المؤمنات. Mumini yaxaru ŋa na ri katta xa yi, xiri ka ɲaŋali hala di. نقول مهاجرات ولا مهاجرات. مهاجرات. Sifa ɲa ni ba mamanini. Mumini yaxaru ŋa na, الصفة يتبع الموصوف في رفعه ونصبه وجره. Ture ke qaida raga de. الصفة يتبع الموصوف في رفعه ونصبه وجره. المؤمنات مرفوع، مهاجرات مجرور. Mahame? Halu ɲen. Mumini yaxaru ŋa na ri katta xa yi. Xiri ka ɲaŋali hala di. حال كونهن. I ɲaŋe ali hala مهاجرات. I ri i ga herogowa. A ga ti halu ɲaana, a na sabante ɲaani ma a jarinte ɲaani. Ha? Ha? A na sabante ɲaani ma jarinte ɲaani. Ture na daɲi. عليك أن تدرس النحو. عليك أن تدرس النحو. الحال، حال دائما إذا كان اسم مفرد منصوب، وإذا كان جملة يكون في محل نصب. حال دائما منصوب. الحال دائما منصوب. جمع مؤنث سالم ينصب بالكسرة نيابة. والجر، جر كلمة نيابة. يا أخي، منقول منصوب. هذا يفهم. كسر نيابة عن الفتح. لا، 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 لا تقول مجرور. هنا تقول منصوب. تقول جمع مؤنث حال منصوب. وعلامة نصبه الكسرة نيابة. إذا قلت الزر. لا، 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 لا تقول جر. Kada fam? Mumini yaxaru ŋa na ri katta xa yi, xiri ka ɲaŋali hala di, i ɲaŋe ali hala مهاجرات. I ɲaŋe ali hala i ga bagan bage. Nan giri Makka. I xadi soro xollon toxo. I di ren bucunnu li hallondi. I da saharan kutu. I wuri manu, i wuri kinanu. Ke xote ɲeni de, Makka do Madina kamo naxati. 20 do ho kilo. Mobili ŋa na ɲa na ta ne ɲeni. Xa i na kutu tanu ɲa yi de, kamo naxati kilo. I na kutu ɲogomo ɲa yi de. An bakile ŋa ri ga bita haqe be ɲaana kendi. Sababu be ga hadamaren me ɲontono ke ŋa ken peti sababu bu cinne. Muminaxun poti mante ɲeni. Alla ti, an ma ŋa ri aye ke ga ti, Alla ga ti, ay, إذا جاءكم المؤمنات. A ti mumini yaxaru ɲamene. Xa Alla na mundo n golli ti dankanaxu ɲe. Ke ɲa na ga toni jarabi. A ti mumini yaxaru ŋa na ri katta xa i ga i ɲaŋe ali hala, i ga da hijira ɲa dabari. Xa ha, sikka ŋa ga kun maxa i muminaxun dankanaxun ten. Est-ce que tonŋu tonŋu muminaxu ɲa nda arti ba? Est-ce que tonŋu tonŋu a wuri kina ay kundun arba? A bari kina ay na ŋuruba? Est-ce que tonŋu tonŋu xana na maxa ira ka munde ira ɲa tome ba? A xanta ke suti. Alla ti mani فامتحنوهن. Xa di jarabi. A xa ni jarabi. I ti fare sallallahu alayhi wa sallam, i ta ɲi jarabi na na ti yaxare ke dangani. Billahi. Ti, tankuna ti Alla yi. Amma bugu Makka na li Madina. Makka xonne do Madina xaniye sababu dangani. Kuna ti Alla yi ti. An na ti billahi, amma bugu Makka problème ga ndan kina na xa na ŋuru na li Madina. An na kuna ti. An na ti billahi, a hititi Madina taxe ke linŋoye ɲa nda ŋurundi na liti. An na kuna ti ke. I ti yaxare ke ga na sigi nan kuna ti ke tanni. Ken ni dalile ɲa o ku maxa nanti a mumini yaxare ɲa ni. O na bisimilla, o na a toŋondi silaminu n ka hon noxondi. Sasa, yaxun kara do kine naxa do no, o maxa sakan. Donc, Mamadou Ibrahim, yigo do yaxaren nta bana sabariye moxo ti. Yigo ɲa ga na ɲi, a ga na ri, i ga na sagandi, ga na ɲi muminaxu nga taha sondo mendiya. I ga na sagandi katta Makkan kukuy, hari nda sitiya na katu. Ha? Ay gora ko ni raxeni nanti ɲa kahiri ŋa de, xa toujours man na sondo meke. Muminaxu. Yigo lawa loxe muɲini. Xa yaxaren xa. Yaxare lanta ke muɲini. An da Alla hikima ŋa de. A ti yigu sarti ke ra wurna xa do yigu na xa yaxare nta di de. Yaxare na maxa sake. Parce que yaxarin kin ga loxe tanni, a sanzene a karamo. Yalla ti, xa di jarabi, فامتحنوهن, xa ni jarabi. الله أعلم بإيمانهن. Alla xoore ke, a ken ken xoni a ni to a na ŋa ti muminaxun, a wi muminaxun to. Xa da xa kun kun ɲamari tanni a xa na n tere taxumance kam. A xa da yere fam. Yo yere, tuwanu ŋa daga na mi ga da yere hutu na ri ti kato biren ŋa. O hay masala ŋa, waxati be ga dangi faren di i sahabanun paxati, ken na ɲi do kafirnun ŋa me. Gella ga na ɲi lenki kota ŋa, debe ga na ɲi silamin debe. Debe ga no ŋa kafirin debe. Gajaŋe ga xa naxa, maraxa katte ga xa naxa. Lahidunun tahunton ga xa do me naxa sartini gono kamma, toujours o wurunu katta ke sarti xa na noxo ɲa ti de. Silami yaxare, kahiri yaxare be ga na silamaxu donu ŋa, na ŋururni silamini kune ŋa ni. O na ke kite wurundi na kamma de, o na ragana de, o na bisimilla na. Xa sado billa bisimilla, o na a examiner na an muminaxun paxi xantu. Ken biren ŋa yaxun kara do donun ko naxa. Kelli donun ko ŋa na ri nanti xorna hutten kini. O na yere ŋa, silaminun xise be ga kure ɲimme ŋa. A wajabi a kamma a na yigo ke hutten pakken ŋutu a na kinayi. Yaxare ke na toxo silaminun noxondi. A ni i xasun ciki taxo, xasun ciki ga na timme, a li danun ciki ga timme, ken biren ŋa ke ta a ga liŋi yigo be da ŋa, an na yaxura kamma an na yaxi. An na yaxi. Har ke lenki o ga na ɲi, ke me dingira ga na ɲi non. Kito bire noxondi sasa. Talibe sere ga na ɲi, a ga na silamaxu na li o ka ho ke noxondi kun. A ɲa tubabu ay ba. A ɲa suraqe ay ba. Walla n ken pon binne a ɲa silami ŋa, an da duɲa silami ŋa, an daga siran qabila no tana non noxon. I ti, ke aye maxa xusantara xa marsa, a ra ga xusantana bisimilla na ka ho ke noxondi 100% de. Intabihu. O ku a na ken dabarini, sere ŋa na ro maxa giri do ho ŋa na ra ni yo ku ɲankandi. Sinxe ŋa yi, kala xulle ŋa yi, bowa ŋa le misire ke ta, nona xusanta saxay. 100%. Ke do haqilantaxun ta geri. I ti ke aye wa sara ne bakay, Hadamarenme su wo su ga ri katta ŋa an ga nta tu. Maxa xusantaran pellan koyay. Ayi, a jaga an na tu gellan ŋa na ɲi an kinga jikki kebe mumin haqiqa. Ken biren ŋa an ga ni kebe an na ɲa ko an moxo. Kamma nan tari tanni, kiyayi kundu sinke ŋayi. Nan xusantara an cu koy. Walla silaminun gundo nan xusantara su koy. I ti su'u zanni. Su'u zanni isma. Su'u zanni, inna ba'da zanni ism. Inna, Allah ti inna ba'da zanni ismun. Ismun. Ka su'u zanni isma. A ga da farqun kitina. Inna ba'da zanni, Qur'ana ti jikke nan toxo tuhuma ŋutu na ro seren kamma. Junubu ɲani de a ma ɲa. Na seren tuhuma, xori ke ti bandi ɲa de, xori ke ni sere sahabante de. A ta yigo. Junubu ɲani. Kiwa konno Arabin talindi yigo nun kunti faren digame ɲani. Nanti su'u zanni ismatun. Bi ma'ana isma tangado ɲani. Ama, sirin ga na ra ŋa, maxa xusanta saxayi, a tuhuma an na tu nanti, est-ce que ke ni sere sire? Ke ga duɲa na moxo be, na maxa xusanta ra du koy de, yugun doranta hinu ga noxo be, na maxa du. Ke an na jikki bure ŋutu, na précaution, na wutu, isma, ken ni tangaye ɲa an dangani ko. Bon, dalili nu ga na bangandi nanti kebe an cikkanten ga di nanti sere sahabante ɲani, mukallife ɲani. Tuhuma be ga ɲa maxa no ŋani, a wutu bakka no ŋani. Ma kebe. Gelli dalili nu ga na ri na bangandi nanta da duro sire sire ɲiramu ɲa di xa sire sire heti. Usa ya ga ra ɲa ga ra jikki bure kebe wuta dan tanga ma man tanga. Tuwanu ŋa ken cu bagandini ke aye di. O na o du korosi, soro benu ga ri no kafonun noxondi. Soro benu ga ri no misidun noxondi. O ga o menu ga heti. Hadamaren xawancan ŋa. Parce que o su ga da me ɲi miside ke do sumbana silamaxu ke noxondi. Ma kebe. Xaw ku benu ga birene me kamma, alihala be go do me naxa. Est-ce que a ke ŋa ke ŋa alihala to? Saro bila yingindi ku ŋa alihala ni, mona haqiqan to wa. Kebe ga kinciga lino maxa ka ke noxondi, o ganta girira te. O maxa xusanta ro gundonun cu banganda danŋa. Hara ga na ɲa ga salli xiriniya. O na tuwa. O ga na tu nan to yimmenu meyani. Ken biren ŋa ke to ga ni moxo kebe o na ken banganda danŋa. Kananti a do tagumancu ku benu ga ri nan xusantara o wari halan ka danŋa. Ustay ken peti hakkilante daga moxo heti ken. Allah hagara ken ɲa ko annabi danŋa nanti yaxarun ga na ri katta ga yi nanti muminun ni. Kama ga xusantari bismillah ga xusantana i tongondini ka hon noxondi famtahinuhunna qad jarabi Allahu a'lamu bi imanihin. Allah ni to ana ngati mu'minaxun ŋa. Fa in alimtumuhunna. Ma kebe. Gelli xa ga na yaxaru ku tu. Xa ga na yaxaru ku tu. Mu'minatin. Mu'mininu. Alima huna yata'adda ila maf'ulain. Alima huna, Mohamed. Fa in. Ken kota ndanda me kitaru ke in me sababu ŋa xadi. In harfu sarti ɲen. Anta xusantana daga na irabu ke. Alimtumuhunna. Daga day fayda yuwana yerenga muna nakina. Alimtumuhunna. Fi'lu sarti ɲen. Naam, a irabu mufradan. Alimtumuhunna. Alimtum. سبحان الله. لا تقل هذا. أها. علمتم، نعم. فعل ماضي مبني على السكون. أها. لاتصاله أها. بالضمير رفع المتحرك. أي نعم. وضمير رفع المتحرك. أها. ضمير متصل مبني على الضم. أها. في محل رفع. أها. فاعل. نعم. النون. أها. نون الجمع. نعم. الواو. أها. واو. واو. واو الإشباع. إشباع. أي. نعم. Jaga. Yire, ay, anda kita keta mene. Talbe, ke wawu walla na hadamaren me la samandi. Xa ga na ɲi xoma an pakalen ga da ŋira bonga, anda fa'ilun kita nan duguta. Anda anti alima, fi'lu madi mabni ala sukun. At-ta'u huwa al-fa'il. Al-mimu alamatul jam'i. Makembe. Alamatul jam'i ɲen. Lasilindi na sukunu ɲa rone. Min ta sukunu ɲa rone. Ka wa hurrika bi damma. I da damma lay. Hina ma i ga ra a damma lay tani. Yo tura ku mbeni ga ni Qur'anan xaranŋano ŋa i da ishba'un dabari. Na hutu ti wawu ŋa, i na ti al ishba. Fa in alimtumu, ke heti wawul jama'a yi. Ke ni wawul ishba'a ya. An da fi'ilun do fa'ilun kita. Hunna. Damiru. Aha. Mabniyu. مبني على الفتح في محل مفعول علم. Aha. مؤمنات. Kuru an ga na kuru kita. Aha. مفعول به. Aha. للمفعول الأول، للمفعول الثاني. الثاني. Aha. Oui. مجرور ولا منصوب؟ مؤمنات. Aha. مجرور. أهاي، أهاي يا أخي. مؤمنات. Oui. فإن علمتموهن مؤمنات. مؤمنات. نعم. Oui. مرفوع يعني. إيه شيخ نور، مؤمنات يري، يري. مجرور يعني. لا، لا تقول مجرور ده أيضا. فإن علمتموهن مؤمنات. مفعول الثاني. مفعول ثاني. أها. منصوب. منصوب على منصوب بالكسرة. بالكسرة نيابة عن الفتحة. عن الفتحة. احفظ هذه القاعدة. جمع المؤنث السالم ينصب بالكسرة نيابة عن الفتحة. نعم. وهو مفعول ثاني. مفعول الثاني. Allah subhanahu wa ta'ala ti, gella xa ga na yaxaru ku jigi, walla xa ga di tu nanti mu'mininu ɲa ni, فلا ترجعوهن, faawu ke ni واقعة في جواب الشرط. الجملة الفعلية في محل جزم، ها؟ في محل جزم جواب الشرط. لماذا كان في محل جزم؟ لاقترانه بالفاء. Nta ndanga nan paklen to ken. Jumlatu shartiyya ngana to kiti faawu ŋa, يكون لها محل من الإعراب. فلا ترجعوهن, xa maxa i sagandi, إلى الكفار, katta kafirinu ŋa. Digamen mana ni mani ya, mumini yaxaru benu ga na ɲi, ga na silamaxu kafirin debe ŋa Makka. Walla debe be ga na ɲi kafirin debe ɲe. I ga wuruna lisilamin debe ŋa, ken paxati wuruna daga Madina, Allah ti farindi sahabanun dangani, i na maxa yaxaru ku sagandi katta kafirinu. Xa da yere fam? لا هن, yaxaru ku ma ɲa, حل, halalu wa, لهم, yigu ku dangani. Daaru nga ti aye wa yere a hamminten ni siri. Qur'ana da bangando dangani nanti yaxallenmon pilli, a ga ga yaxun noxondi. An bana a ga da yaxu ke tafu silamaxun noxon ɲa di ba. Walla xa a ga na kafiraxun noxon ɲa di ba, yaxu ke tafu a ga do me naxa. O su tuwaxun na ladi nanti banen ŋa na silamaxu. Na banen toxo kafiraxun di, yaxun kaccen gari do me naxa. Bane. Gelli yaxu ke ga tahi silamaxun noxon ɲa di. Banen ŋa na murti na ŋirta di. Yaxun kari do me naxa. Silamaxun kiten ni. Ma kefe. Ken ɲa Alla ga ti لا هن, mumini yaxare ma ɲa, حل, halalun, a ga dagana, لهم, kafiri gondan. ولا هم, kafiri gun xa ma ɲa, يحلون, i yaxun ga dagana, لهن, silami yaxaron dangani. Ma kefe. Bo xa da hay, o na aya ke tafsiri faren paxati ŋa, Alla ti kafiri yaxaru benu ga ɲi no ŋa ni ga silamaxu yaxun kara i do i kina kafirinun naxa i ga toxo kafiraxun di. Yaxaru ku yaxun taxa dagana kafirinu ku dangani. Ken ni ken. Bo gello ga na giri ken ŋa, o silamaxu kebe, o ga du dammin tegunu katta, o silamaxu kebe, o kanu ku do, o debu ku noxondi. Nke wa ke aye muskila ŋa la o ka hono ku noxondi han. Gella ga na saha nanti yaxallenmon pilli. Bane ga na murti a silamaxun ga bono. Yaxun kari do me naxa. O ka ho ke noxondi ما أكثر ذلك. Ho honta gaba ken ŋa. O ga jamane kebe. Ku benu ga du ɲaana du silaminun ŋa na lina yaxu tafu i do yaxarun naxa. Kati kane, yaxu ke, parce que i xasudu ɲi do, yaxu ke a ɲaŋi te, yaxu ke ga na ɲaŋi na sage kati moxon ŋa. I maxa raga nan to ku benu ga da yaxu ke tafu i do ku jamba di, di meno a jamba, parce que yaxu ke karinte ɲa hay do me naxa. I ga hoho dabarni ken di hay jene ɲa dabarni. O ku ga benu ga no silamin ka ho ke noxondi. Kanu ku noxondi. O to ni silaminu ye yabo. Kan ken da ɲa ken cuwa birene me kamma yaxare ken ta sallini. Dina siginten ta yaxare ke maxa. An ke ŋa daga na lini misire, an ŋa ke yaxare ɲina an ta sallini. Aha, silami yaxare ani ke ŋa. Yaxun ta xa na xare. An ta tellanda ŋa ni ke ɲaxare na kota bane wuyan kaccen. Naam. An kinni yaxare ɲa, an ɲaxe ŋa an kinni, a wa jampan jampana, an ta salline. Kafiri ɲeni. An nan xawa nan daga kattan carno ŋa nanti kafiri ɲeni, yaxun kara xa na xare. An kinni go ɲe, an ɲaxe ŋa, an ɲaxe ŋa, i ga ma ti jinna gume ɲeni, a do hiburu bajin kibaru ŋa lonan bakka. An da ti ma yaxu wa na xa na. Yaxun ta xa na xare. An kinni silami yaxare ɲe. An ɲaxe ŋa an kine ya, a do sahawun do xatumu ɲa lonan bakka do kun daba huru. An da ti ma yaxu wa na xa na. Yaxun ta xa na xare. Parce que a ga saha nanti seren ni kafiri ɲa, seren ni musiriki ɲa, ay, misilimi yaxaren ta xa wa wure. A ga saha nanti yaxare ɲa ni kafiri ɲa ni musiriki ɲa ni, an ta xa wa an ke misilimi go kitten di. O kuni ko ŋano ay. Na bugu Alla digamen di, xa sere ɲimme mumina xu ɲana n cigindini sigira i be, an ga n xawa nan ciga ya. Ku suwa ke to kafonu ku noxon di. Suwa ke to kafonu noxon di. I yigonu yaxu ŋa ma ɲa jinna gumu ŋa. I yigonu kinanu ɲa na ɲa doma gumu ŋa, doma gume. O ku bange tini doma gume ɲa, ma to ma xawatu. Ma ke fe. Ku benu haydan kun pinda munnu gi maxa. I ga kun ɲiranda munnu roni mi gara ɲa feti ŋa i ga legene. Hari yaxarun ŋa kundi. Alla ti silami yigo, kafiri, silami yaxaren ta telle, kafiri yigon danŋa, kafiri yigon xa nta dagana, silami yaxaren danŋa. O wa ŋalli, o ka honu ku noxon di yere, ku benu ga duɲa na xo, xo i ga da duɲa xo silaminu, i na ɲi nta silama xutu. O mi ŋari ga yaxini kafiri yigu ɲa yi ba. Mo mi ŋari ga yaxini ya. Intabihu. Noxu yigo a na no ŋa i ti, silami yigo, a wa tellanda ŋa ni an na kitabi ganka yaxare ɲa. Wa nasara yaxare, walla yahudiya yaxare. A wa telle silami yigo, an ke na ke ɲa. Xa o ma xara na waxidi ke di. A wa nasara, a yahudiya, a filla kapan. Kafirin ke moxo ma su nta telle, a na silami yaxare ɲa. Koni Alla da dan kolle silami yaxare ŋa sa. Kan mire ni mani silami yaxare ɲi me gidi wutuni ka tenkiri kafiri go. Fo honta gaba ke mo jamane ke yere len. I na mani kono ti, chacun il fait son religion comme il voulait, hein. Comment tu fais? ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين. I go motor tengena yaxaren kamma. An ki ŋa ɲa silami ŋa, gelli silami ɲa gana ŋa, Alla da danko ɲa ŋa nanti kafiri autorité nta xawa an kamma. Ama ŋari silami ga heta ŋa, an ɲimme da du jasanda, an daga kafiri autorité lo du kamma. Ken ta ɲemene hobi ga sare, badage kini na lini ka tenkini kafiri go ŋa, walla kebe ga sare ne yere me, ni ka tenkini kafiri go ŋa, ho honta gaba ken. An Qur'an da ŋa na a xa nta yaxu yi de, a xa na jene ɲi, yaxu heti. Naam. Mani ni kan cemba mun fo. Yaxare nga ni kul kafiri. Ayo, Cheikh Noura, ken ni sababu, ken ni sababu ay, kiran ken cuwan xawana, ken sababu mundu. Xa, dabski ken koni da ko itanni nanti yaxu ke bononte ɲi. Xa sababu be ga sikki yigo nga, yaxare nga daga na yaxi yigo nga. Ngiran ken cuwan xawana, ken mundu do debe nga hibe ga ken sababu. Ma ken be. Inshallah. Na ga no bamun. O ra yere fam. Et surtout gan xawana noxu be korosi siri. O benu su ga terinkene. O ga ni alhalanu benu da an ga i go yakke ɲini an ta dina kamma a gan xawa moxon be. Siri bi gara ma العهد الذي بيننا وبينهم ترك الصلاة. Sirin da salle ŋara kaso an ta salli. Koye an ta salli na ɲa kafirin ŋa. Ken kota yigo, daru yigo tirninde ɲa ken ŋa. Birin be a ga ɲa kafirin ŋa tanni, a tuwa yere ŋa nanti yaxu ke haxa kara. Ma ke fe. Yigo nda kafira kun digame ɲa ko. Filla kapana. Naam. A da filla kapen digame ɲa ko, a ga da filla kapen digamen ko. A ke ɲi menta dungena ko ine nanti ɲa kafirin ŋa de. Xa Alla do faren kite ŋa kamma manene. Alle ɲaxare ɲaxun kutu bakayre parce que a haxa kafira ko. Ma ke fe. أشرك بالله. A da hillandi ɲa ka ho Alla yi. Ma ke fe. A da sahaye ɲa jongi a ti ke sahaye ani ke warjaxe litin. Ke sahaye ani ke tangana. أشرك بالله. Gella gara ke ko noxun be tanni a tu yere ŋa nan ta silamaxu ɲere bakay. A silamaxu ŋa yere bakay. Aha, yaxare ke yaxun nan xawa kalla ma an ta xawa kalla. Ŋa kebe. Kebe xa ga no ŋa ga ti, ti ke do jinnanu ɲa gollini do me, i na jinnanu ɲa xilli. Hein? Manini, a ɲa filla kapana ŋa, an ka te ɲa ga kamma, an ka te mbagay, an daga. Ma kefe. Wa atuhum, wa atuhum, amanani wa a'tuhum, a'ti. Bo sasa gelli, yaxaru ku a ga ri tu nanti muminunu ɲa ni, yaxun kari do me naxa, i ntaxa dagana, yigu ku dangani, yigu kun taxa wani yaxi. A, Makka dan ke ŋaxati, yigo ke yaqqe ɲa ŋuru na li. I ri da batte. I ri da batte, faren ti, ayi, yaxaren nta sarti ke noxondi, yaxaren nta sagene. A ga ra ɲi yaxare ɲaxinto ɲini. Xa da silamaxun telenŋontaxun payi. I ti al islam adilun kullu, rahmatun kullu, maslahatun kullu. Silamaxu keni ke. Adilun kullu, rahmatun kullu, maslahatun kullu. Silamaxu keni telenŋontaxu ɲa, silamaxu keni hinne ɲa, silamaxu keni maslaha ɲa. Allah hay kitini yere, a ga linŋa danŋa watini kafirinu kun perdi, yaxaru ku in perdi, i hutampono ŋa. Xa ti a inta ken. Dara ma ko inna wa aqsitu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ma ma ton telenŋo, i na telenŋonto ɲa munda. Ba i me hay kiten taxun ni telenŋontaxun kamma. A ti kafiri, kebe ga ni kafiraxun di sila, a ga silamaxu a gari. Yaxun kara do kinen naxa. A perdi yaxare ke, ma ma perdi. A perdi yaxare ke. Xa Allah ta perdi yaxare ke. Xa la, xa maxa xusranu nun pilli wutu na ra kamma. Nan perdi yaxare ŋa, nan perdi hutampo ŋa, a ti ayi. Wa atuhum ma anfaqu. I ga ɲi ga da yaxare ke yaxi ti hutte be. Xa da ke ŋuta xa na sagi. Xa da ke ŋuta xa na sagi. Silaminun na ken dabari. Gella ga na ɲi faren kiyen ŋa, i tere ke moxo wa di. Yaxare ɲaxinte ga na ri yaxu ke ken kara. An ke ɲugo a na, a nan ke ɲugo a maxa nan ta ɲaxen ni xa silamaxun da yaxaren ɲaxun kari. Inta be gella ga na ile kata kitabun ŋa, Abu Hanifa ta do jamhurul ulama ŋa me soxinere. Abu Hanifa ta ken daga nanti, al hijratu, nanti nan giri silamin debe, nan giri kahirin debe ŋa nan daga silamin debe, a ken ti yaxun kalla ti ke ɲa sababu. I ti ayi, yaxun kalla ti, yaxa lemmon pilli do banan banan ŋe silamaxu ɲa. Yaxun kalla yaxa lemmon pilli naxa, bane ŋa na silamaxu na, banen toxo i dina xasen kamma, yaxun kalla ti ke ɲa. A ti xa ra, i ga ra hutampo be bagandi, xa ra sagiya. Wala junaha alaykum. Ewa. Yaxare ke be ga ni ke kundu a ga silamaxu, a ga ri silamaxun noxondi, i ga da jarabi, o da ɲi muslimi haqiqa ɲeni, mumini haqiqa ɲeni. I da hutampon kine a kinano a do kahiri ke yaxun kara. A ra nta toxo yaxarinduraxun di silamin ka ho ke noxondi. Xa da wurugiya, xa da dankollay. Allah ti wala junaha alaykum, lo jurun taxay ma, wangon taxay an tankihuhun. Ku yaxarinduru benu ga ni kuy kundu, a xa ni yaxi. I da daganda xa danŋa lo jurun taxa kamma, keta a xa na yaxi. Xa sartinu hilli a da bate, Qur'ana da sarti bane ke ko, a kuru baka sarti bane ke, sunna nda ke labando danŋani. Sarti hanan ni kan, a xa na yaxi ni kan sarti kamma, iza ataytumuhunna ujurahunna. A xa ga na a futtampon kine. Amma iza yere, li tahqiq al mashrut. Ma ke ɲa. Li tahqiq al mashrut. Ijara ke ɲa ko. Ijara ke ɲa ko. Naam. Ini ke li tahammul. Li ihtimali wuqu' al mashrut. Wuqu' al mashrut. Iya bo. Ouais, sahih. Voilà. An da fam? Bon, Allah ti xa na yaxaru ku yaxi, sarti ni kan ŋa, iza ataytumuhunna ujurahunna. An ke ɲugo be ga munda na ke silami yaxare yaxi sasa, manna futtampon kinaya, bane. Ma wolin kite yaxare ke dangani a na yaxun taxu. Hillo. Sikkandin ni kan ŋa, yaxun na maxa ro yaxare ke kamma na ɲa a ga giri ke kahiri go be na ɲa a li damma timme. Ma tuma xara fam. I na ti ken dangani al istibra. Yaxu ke kara xalla do kina xasi ke naxa, a hiti ti batte ti batte on xusantara, yaxun la kamma. O na walla mali dangantimme, sere hana ke jin na, lenka na labe baka ke ŋa, ken biren ŋa, yaxun na taxa kamma, Allah ti lo jurun taxa i kendi. A ga ti ujurahunna yere, maxa hatari hohoy illa muhurahunna, ganta ti futtampono. Ken ni ken. I ti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a ri ɲaxare Zainabu. Zainabu bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A yaxinte ɲi Abil As bono Rabi. A yaxinte ɲi ken. Abil As bono Rabi. A ri ɲaxaru sikki, i yaxinto ɲi ka, parce que i ti silamaxu ke jopperanŋa, saro ke aye ga yanqana, i su ɲi me yaxiniya. Kafirin ŋa silami ɲaxini, silami ŋa kafirin ɲaxini, ko hay moxo ke be sasa, ka ho ho i dinan dabarini. Min ta ke ɲa ko. Ti sa ke i fe religion. Kini gare ɲa. Kini gare ɲa. Eywa, i ɲi kundu ɲi. Bon, annabi re ɲaxaru sikki yaxinte ɲi kafirinu. Silamaxu ke gari a ga da dawa ke kiɲandi, golle ke ga xoto. Suruku hilli, i ti Abi Lahabi re muɲeni, a di obligé ni nantina farelle ɲaxaru ku sagandi. I da yaxun kutu. I ku i da yaxaru ku tammanun cagandi, nanti i bara yaxaru ku. Amma bane ke, ken da yaxu ke, yaxare ke sagandi moxo sirendi. A ti annabi sasa, i ke da nta dina, an lemmen pa inta xay. A na yi xa, i su ni fami bane ɲa. I su ni fami bane ɲa, ko haba, o hay me yaxini moxo be haba tugu na rem. A da yaxare ke yaxun cagen. Xa bane ke, ken daga sigi annabi kamma, na bejexu, nan talle ɲaxaren pay, ntay. Golle ke da annabi toro siri. A ti, "اللهم سلط عليه كلبا من كلابك." Alla ke din toro. An na wulle go waray gellan wullu ŋana yi. A ga da ke ko Abi Lahabi, Abi Lahabi tamma sirondi. Yigo ke, sere maɲante ɲi xa duwa wunu kura ganto ɲi. Ke ncoxonten taxa ke xibare quoi. I ti i ga bugu nan daga safariyen ŋa. I ku xa siki haqilen toxo do annabi duwawu. A ti yigo ke ga da i remme ke langa i soxonten tay. I ga na yanqa daxa sudi. A tini hadamaren mu i remme ken coxu jaman naxa. Amma ga banantere. Jaman na yori i suwa saqa daxanu. I ti Alla araniyen gari kotan be Alla ga annabi, o xaramoxo sixo rahimahullah. A ti Alla ga annabi ga ti kalban. A ti a ga nti اللهم سلط عليه الكلب. O ra ɲa tunu ke wulle be ga ni wulli normal ke. Xa ti annabi ga ti kalban. Abu Lahabi da fahamu arabin xanne nan tantaro jaga ke wulli normal ya. Wulli ndambinnen to arona, Cheikh Bamma rahimahullah anda ke. A ti go xa sike da arabin xanne ke fahamu. A ti i ga yanqa daxa yigoyi, i da lemine kero na xanen di, i wa saqa, i wa xenxene. I ti jerinten giri gunnen di. Na lina, hadamaren me ke su na xan boxo, a ga su sumbunu bane bane, ma garni yigo ke, i ga tenne be jerinten da lemine ke xannun ko. Ke be ga da ke golle daba. A re ɲaxare Zaynabu radiyallahu anha, a yaxinten ŋa ɲi Abil As, Makkanko daga katte. I ta dangani ti sasa o ga hibe ko ŋa dangani. Pour na yigo ke na a la samandi. A ni dina ke rakke wara. O haga ti a re ɲaxare yaxinte ga hoho i na yaxun cagandi. A yaxun cagandi, i da sere yigo remmen ko, i na ken kine Makka yaxan na lem parampare a ni kendi. I na ken kine yaxun ŋa. A ti nti i yaqqen ŋa la yaxu. I yaqqen ɲa na lingi da ŋa ni nta walla. I da hina ke da ya bara walla. A toxo a maxa yaxun. Annabi giri na hijira ndabar nan daga Madina na yaxare ke toxo yaxu ke. Badri ga ɲaana, Abil As bono Rabi, a bogu kahini, kafirinu ŋa nan daga gaja Badri. فوقع في الأسارى, a xusanta keno mana gurundi ko. I ga ra soro benu kaccidu laga, a ken xusanta kahi kuɲe ko. I da kaccidu laga, i di daga ni siti Madina. I ti i ga soro benu kome haren daga Makka, sere be an cere nga kara ken ken ni ken, xa sere be sere laganten ŋa ni. A lini an do xalisi ɲa lini, na valerin payi, i na tan na maxa wasa. I ti Ummuna Khadija radiyallahu anha. Zainaba ga hallene, xaɲan kacci sire wo ɲa maxa, a da ken palla da i re ɲaxare ke batte. Ken xaɲan kacce be ga no ŋa ni, Zainaba da ken ɲa ro maxa wasandanon kitten di nanti n daga Madina i kina no ŋa ni, i na maxa wasa ti ke maray burunŋa. Matu maxa da yere fa. Fare le ɲaxare ɲa hay sallallahu alayhi wa sallam. I ti i gari fare nga da xaɲan cakka ke ŋartanne a da tu. A sondo men miso. A ti ke ni Khadijatu xaɲan kacce ɲe, le ɲaxare nga ra riti nanti ni kina maxa wasa. A ti sahabanun da ŋa ni sasa. إن رأيتم أن تطلقوه فافعلوا. Gella xa ga na ŋari nanti a ga na wara, a na ɲa xama na bure raga. Gelli xa ga ra ke ɲa ŋari, ken xoni a liŋi ke da ŋa, a ga na dabari. A ga ma ke ŋari xa xadi, o na na bure laga, o na maxa. Dolle ɲaxare ke sababun da ŋa ne ko. I ti sahabanun ti la, i ti Annabi ga ra ke ɲa ko, i na Abil As ibn Rabi'i i na wara. I maxa maxa wasay raga. I maxa maxa wasay raga. I da wara a sage da Makka. Xa yere, i ra ŋumun digamun ŋa me wa ɲere. A daga halle Makka. I ti Annabi ga walla nan daga, a da sarti bane ka da. A ti yala an ga na daga wo, i haga da ŋara kundo an daga, an ma maxa wasay bagandi. Yala an ga na daga an ŋille ɲaxare litini kattinŋa ba Zainab, parce que yaxun taxa xa naxa. A ti Annabi da ŋa, a ti wari ti. A ta ŋa artina, a ti wari. A da ke la hidulla. I da wara daga. Fare sallallahu alayhi wa sallam, Zaid ibn Harisa, a do sere tana, a ti kun xa n daga do Makka banŋe ŋa na dingira yigo ko nanti i na ɲaŋi no ŋa ni. Yigo ke ga na Zainaba wara kota mbe an da bugu nanti warini Madina, i na wutu i na accompagner da na ri. Yigo ke daga. Yigo ke ga daga, a da Zainaba moxon cironti. Na ko Zainaba da ŋa nanti an paba di wara maray bure ŋa, xa ti yaxun taxi da naxa, ti da ŋara ya moxon ciro nan na daga Madina. A da a moxon cirondi. I wa ko ŋo nanti a do moxo sirondo ke ga me, a do Hindu da me ŋa. Digame ke kiɲe Hindu wa, nanti Abil Asi da Zainaba wara, xa wi moxon cirondi nan daga Madina. I ti kota i bedde noxondi tanni, a do Hindu gemu, Hindu bintu Utba, Abu Sufyana yaqqe ke. An ga tu ke ɲi dina ke xonne xote ay. Bo a do Zainaba ga, a ti Zainaba i da mugu nanti Abil Asi da ŋara, an ga daga na, an ga moxon ciro, an ga daga na an paba sagata. To ŋuɲa ni ba. Zainaba ti ga da hay, i kanu a maxa ɲi, a ga munda i na jambaye ɲa ti ya ko. I ti ayi, to ŋunta kendi ke i nta daga. A ti ayi, maxa yagu, o menu yaxaru do me naxa, gajaŋe be ga na na yugu ɲa naxa di dinan xibare ŋa tanni, xa an lemme ɲa na ŋa maxa yagu, xibare be ga ŋa, a ti Zainaba, an ga tu fare le ɲaxare, i haqilen xoro ɲani. A ti kesu kamma i ti ayi, daga i nti ya quoi. Parce que i nta tu ma a jambaye be dabarini ti ya. Bo yaxare ke maxa lora kitayi, ken palle a ken di moxon cirondi. A ga di moxon cirondi, Abil As, a xinŋa no ŋa, ha? Mungu do a xi ke toxo ŋa, a ti ken na ɲogomen laga, na Zainaba na Hawda jike, i gi yaxare ke rono ɲogon xirxe ke be noxondi. Na kelle ɲogomen ŋa, na moxon cirondi, na taxundi ken kamma, ken ni bun, i gusiri ɲokun jongidi, na ɲogomen laga nan tandaga Zainaba bakandi katta Madina ko. Abil As, i taxa, a di moxon cirondi na Zainaba setundi, kin jiga xore, nan bugu Makka na imme haga Madina. Makkan ko ngara ke ŋartani, sire maɲanto benu ga no ŋa, i giri di sinu ŋutu, i da imme haga kampallondi. Ne yaxare ke do yigo ke sagata. I ga legiya, i ti Hubbar bun al-Aswad, ken polo a ɲa kanan ke ŋa sagatandano kuti. I ta ken da yaxare ke kanundi me, hari yaxare ke warjaxante ŋa ɲi ma a warjaxe ke ga bon. Fare le ɲaxare sallallahu alayhi wa sallam. Xa da hayi nanti hadamaren me haranga na ɲi kafiri ɲa ɲi tele ŋonte ɲi. Abil Asi hila ken paxadi la hidun timmandi. Xa ke hay sigi dingira be dabarini kafira xun noxondi. Fare le ɲaxaren dangani a ti, kubenu ga sagatandi, a ti na kuna ti Allah. I bun xolle ke noxondi, ke tammi haqqe a na noxondi. Yembane sunta tintoni a ganta ti i gara bunne rangi jimmen noxondi. Kaga ma yille, sere su ga ti wa kiɲenere, sere su ga di wa bunne ro nan noxondi. Hadama o ke gara tu nanti i ranta kiɲene, yille. Xibaare nga kiɲa Abu Sufyani ya, kene ya masilama ari. A ti lemine ke dangane, a ti kuffa anka, kuffa anna nablaka aw sahmak. He, gajangen to dan na, antan bunundin xibaare ke, ke laxe soxondo dan na me ham. A ti lemine ke dunganta o ke na Abu Sufyani ri katta. A ga ri katta ya ti sasa. A tanda golle be dabara ma golli sire dabari. Sere be nda hijira dabarini nan bugu Makka nan daga Madina. A kama ŋurdun dagana, i hukuntan dagana. An ke na farelle ɲaxaren citundi ɲogome ŋa cinciga ŋa do ke na mbugu Makka noxondi kundu. An da nexe ɲa ro kamma ke di. Arabunun nexe ya ke di. Sasa i ke ga hibe munduna maxa an da ɲille Makka. I na tora ɲillandi. Pour noxondi an na moxon ceno na, na mulla mbugu nan daga. An ga tu, ayi, an ga tu i na toxo ɲa munda. Arabunu i na toxo ɲa munda pour. Bon, i ti axi ke dunŋe ke ŋa do Zeynaba yille na li Makka wuro noxondi. A da mulla ŋutu da ndaga na bagandi ma ga kiɲana Zaid ibn Harisa do kebe ga duku i ga no ŋani. Ken biren ŋa i do Zeynaba daga nan daga wara Madina. Abil As a toxi kafiraxu ke kamma Makka. Xa siri be ga ni mukallifi ɲeni. Makkanko nda a ga daga na safari ya ŋa sama. Makkanko ɲugonu di sambatinun kine nan tanda daga an na ke xobin dangana, an na ke xobin dangana. A da ɲogomon xata daga. A ri nte xadi, a do faren ka palle mon n katime, i da raga, i da ɲa maray bure. I ga da ɲa maray bure ŋa, Ibn Hisami ti, yiren ŋa ay me jatin pirinti. Kuma a di hiriti tanu ŋa, na ŋuri maxa kita, xida na bure ke ka humame. Jaxa ga wuri kun maxa daga Makka, jaxa da imme haga Madina. A ga kiɲe Madina yi, a da wara ma wuron ga ro. Wuron ga ro tanni, a yaqqe ke, Zeynaba, a daga ro Zeynaba kamma i noxu ŋa. A ga ro Zeynaba kamma ti, an paba kapalle moɲandi i xata, i ɲi ragana, xi na bure ŋi maxa, xi maxa i me kita ko, an ni tanga. An ni tanga i maxa kiɲa. Ken ni wuru noxon. I ti ille nga kare fajiri, fare nga ro misiden di, a ga da, i ga da sallen xiri, a ga da sallen cigindi, a ga da arkan panan calli tanni. Zeynaba da du toxo i konpen noxondi. A ti, Abil Asi bun Rabi'ata i maxin konpen di, i nda tanga xa xadi, sere maxa hoɲe. Ma tu maxa ra digame ke fa. Comme a yi sécurité ŋure quoi. Fare nga salamu alaikum. A ti, ki xanne be i ga da mugu, a ga da mugu ba. I ti na mo ti da. Ewa, a ti wallahi na kuna ti Allah. I to a gunta di de. I ga ga salle ke di anta ni toronga di xare ke ga konno. Ki to a gunta nanti go ke ano ngani quoi. Xa, a ti misilmon cire ŋi ɲaragan ke ŋa na garanti be kini kafirin ŋa. Misilmon tuna ken garanti ya noxondi. A wure ni mane ya, le ɲaxare ke ga da yigo ke garanti. Sere maxa hoɲe. I daga i da yigo liti. I da yigo ntunda a ti, an kapalle moɲa ɲi ragana, maray bure ŋa i wuru xina bure ŋi maxa. Faren da haren ŋa ra kurugumu ku i nan tilli. I ti do nabure keri, sahabanun ti Abil Asi danŋa, i tan tongondi, a ga na tongondi sasa, ke nabure hay ɲaana silaminu ɲa xalle, ay me a xalle ni ke. A ti, بئس ما أبدأ به إسلامي عن أخونا. A ti wallahi, ken ti silamaxun joppana ti jambaye. Kala kem, a ti ken ti silamaxun joppana ti jambaye. Kafiri, mushriki ɲa hay ke konno. O hay ke sine be du jine do kamo naxati do ho sine dangiyen palle. Janen taranŋa, kayinden taranŋa. An ɲan ci kamme silamin ŋa an ga garen konna dangani. Ayna al islam. An ɲan ci kamme silamin dangana an ga jambana. A tinta ɲa. I ken ti silamaxun joppana ti gare. Faren ti na wara an daga. A do nabure ke ille daga na Makka. A do nabure ke ga daga Makka, a da Makkanko hoho ga ɲi sambati ɲa a ga maxa. A da sambati ni ku kini bane bane na hoho xallen kini. A halla ti Makkanko ndanga awa, a ga di xeyti hare be i da su kiɲan i tanke mukallifi, anke sere timmante. An da yo ken ci timmante. A ti, إني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. A ti ke sasa a lenki kutte, sere tambonti a xa sasa a lenki kutte, i ke ken cede ti silamaxun ŋa, i tungandi ti Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yere ŋa ken biren ŋa, a yilli moxon ciro ni na ngiri Makka, na li Madina. A yaxi ke be ga ɲi taxunu, a ga ma ɲi, i go ga da yaxi, fare ɲi la sagandini, ke ɲaxu bana ne kam. I go na ti sino tumbi dangiyan palle, i go na ti digan cahante, yaxare ke degaye ŋa Madina, a do i go ke nan silamaxu, sino hilli kon, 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 ken xoni wari da mena. Na kefe. A wuri yani, sire, an ga na silamaxu kafiri yaxare nga maxa, an tigitindi hohe te, korna Allah tere nga ga hobe kon. A ti ولا تمسكوا, ka misilimo, xa maxa tigitinde ɲa, بعصم الكوافر, ti kafiri yaxarun ɲaxun kacce, xa maxa ken dabari. ولا تمسكوا. Lakin nafiya ɲa, nahiya ɲa. Kabande ɲeni. A wure ni maniya, kite yi go a hayi yere, Alla go kabanay. Ken ni kan kite yi, na kafiri yaxare mara yaxun kacce. تمسكوا من الإمساك, na tigitinden dabari. A ga ti بإثم, jamu ɲa ni, a mufradu ni إثمة. يعني الرباط be ga بين زوجين, yaxallenmon pilli naxa, kacce be ga yaxallenmon pilli naxa, a go kacce ke na i go ɲa kitten di. A tafunden da kutunden na i go ɲa kitten di. فلذلك Allah subhanahu wa ta'ala ga da digamen telenŋondi katta misilimi yugun ŋa, nanti xa maxa toxo tigitini, بإثم الكوافر, o ɲi do yere ay. A ɲi kan xawatini mani? الكافرات. A ma ti kafirat de. Parce que kun yaxaru benu ga ni kun ŋa, kun taxa hadamaren maxu kadiri noxon di. I na xo daba ɲa. Ustay, Qur'ana ke aye wutu bakka ken paxati ya, o na arti kata ka sasa kafiri yaxaru ku yi de. I na kammo. Kafiri yaxaru ku benu go kitten di yere kun. Mani fari kono da daba na. Mani fari kono de daban na. Daban ga gallen di ya, a do yugon cuwa tintono me, ma do yugon cunta tintono me. Yugo be hajun ga an ga n pajun dangine, ma tan pajun dangindini. Daba senne yani. Ku kafiri yaxaru benu go tanu naxa i sennu ɲeni. Xa bugu ku kafiri yaxaru ku benu go maxa donu ŋa, i ga tini dangani hilla kapano. Hari ku kafirinu benu go maxa yere in cenon tiya ko. Mani sababun dangani? Parce que in taxa hadamaren ma al insaniya. Hadamaren maxu ɲimmi me haqiqa ɲanta xi maxa. فلذلك Allah subhanahu wa ta'ala kiten di i na xo dabanu ɲa. فلذلك a ga ti ولا تمسكوا بإثم الكوافر. Ma tu maxa la fam. Parce que nahawun di, jamu muannas salim, a konni haqilanto ɲa. Xa ga na ri على وزن فواعل, ken konni haqilantan ŋa ɲa. ناقض, nawaqid, o ga nawaqid ke be xaraŋa, haqilan manu ani. Xa ma ga da jamu liti, nawaqid, parce que haqilante. Bo yere, Alqur'ana yi mihimme haga da kafiri yaxare ɲa xo daba ɲa. Hubi gani daba ɲa, est-ce que ken nan ciri silamin kitten di? Ustay, an ga da mara so a wure ni an xa yimme da du jasandiya. Ken ŋa ɲa kafiri yaxare ke be gani ke kundu ba. Ken ŋa ɲa kafiri yaxare ke be ga donu ŋa ba. Ken ŋa ɲa kafiri yaxare moxo masu. Alla ti xa maxa tigi ti ti kaccun ŋa. Xadi wara. I ti Seydina Umar, عملاق الإسلام. Seydina Umar ke aye ga yanqa, a ga da ke mugu kotan be. A yaxari ɲaxinto hilli ɲi Makka, a di su kaccun kari a kota ɲi. Qurayba, a do Ummu Kulsum, Umma Abdallah. I ga tini Abdallah ibn Umar. Abdallah ibn Umar ma. Ummu Kulsum, i ti ke aye ga yanqa Seydina Umar di kaccen bogi suyi quoi. Kay menu na hayre. Silamaxun peti nene ŋa wo ɲangolle ɲa. Silamaxun peti. Kini a yaxari ɲaxinto hilli su, a di kaccen bagiya. Umma Abdallah, Ummu Kalsum, e bani Qurayba, a ga da i kaccen bagiya, Quraybatu ke Muawiyatu bin Abi Sufyan an da yaxi. Ken na i ma silama. Muawiyatu bin Abi Sufyan, an da ke ɲaxarin bane yaxi. I ti hinama, Seydina Umaru ga ɲa amiru ŋa, saxamonda Abi Sufyan raga, an ga tu ken na silamaxu ke, a su da silamaxu ke. Saxamonda raga, a ti yire me ke danŋa Muawiya, a ti tonŋu tonŋu. I ken ta ŋunda Muawiya, Umaru ni yaxarin xasi ke ŋa ran maxa de. A wara. A wara na Muawiya ti nta wala. I yaxe ɲa ni, a da wara i da yaxi nta wala. Silama wo ɲa na hodo mena. Ama wari. Abu Bakari, Asma binti Abi Bakari ma. Makembe. Asma binti Abi Bakari ma. Da roga ti ke yaxare beri, Asma a sagata na li hajun ŋunday. Ke aye ga yanqa xadi kaccen bagay. Usa ya xote ɲeni de. Ma xote ɲeni. Tasawwaru, an ke ŋa birene, an ke ŋa muku sasa nan ta ɲaxe ŋa jinna gume ɲeni, a na do jinna gumun dimmun do hilla kapano ɲa bat. Est-ce que an ga sagono nanti sasa ke a ga ɲa kumpinda munna ɲampa maxa an daga? Allah nday. Allah nday. Hari an ga na ɲaana mpa ɲaana moxo yigo a na doxo ngirindi moxo ga da an xanjo quoi. Parce que an xanjo nda na mondini. ولا تمسكوا بإثم الكوافر. Allah digaame ɲa ni ke de, a to maxa tigi ti kafirun yaxarun ɲaxun kacce ɲa de. Digaamen telenŋono katta silami yigu ɲa yi. An ga na kafiri yaxaren toxo an kacce ŋa, alxiyaman kota Allah nan tirni ya de, nta tanga baka maxa moxon be. واسألوا ما أنفقوا. Silamaxun terenŋontaxun pay. ما أنفقتم. Gelli xa ku ɲaxarun xa silami yaxare ɲani a ga na irtadi nan daga kafirinu nenŋa. A xa xa na kafirinu ku tirindi. Yaxare ke futte be a xa ga ra ro yaxare ke de xa ra kafirinu ku tirindi. Kiti ke. Sere yaxarin baane, tarixu ke di, yaxarin baane a murti silaminun di, na ɲille sagene katti Makka. Xa ɲe muslimi yaxare su ma murti, na ɲille katta Makka, ga nta ti sere baane. I na ti Ummu Hakami binti Abi Sufyan. Ummu Hakami binti Abi Sufyan, i ta ken baane a lagari murtini Madina, na ɲille katti Makka. Xa ɲe yaxaren ga be ɲi gilli Makka nan silamaxu na li Madina, i na toxo silamaxun kamma. Xa na murtini na ɲille katta kafiraxun ŋa, ken ɲa ke yaxare baane, i na ti Ummu Hakami binti Abi Sufyan. Yalla ti ken yaxare na minne ga na daga, xa kun silaminu xa na kafirinu ku tirindi, yaxare ke hutte i na sagandi, gella ga na ɲa a yaxinte ɲa ga na ɲa. Ma ke fi. وليسألوا ما أنفقوا. I kun xa yaxarun ŋa na ri a xane ŋa ni. I xa na a xa tirindi, i ga da hutte be ro yaxare ke tara, i xa na a xa tirindi ke ŋa a xa na wutu na kini. Silamaxun da ke ya taxu. Ma ke fi. ذلكم. Alla ti an da a xaran ku kitu benu ga kona a xaran ŋa ni nanti yaxarun ŋa na ri silamin manu xadi i tu. Yaxun maxa toxo kafiri ndo mislimen naxa. Yigo ɲagani kafirin ŋa, yaxare ɲagani mislime, walla yaxare ɲagani kafirin ŋa, yigo ɲagani mislime, yaxun na maxa toxo a xa naxa. Eywa. Ku kitu benu su ga koni, Alla ti an da ku su ŋari de, حكم الله. Kuni Alla kitu ɲa ga di taxundi bay, يحكم. A ga kitini بينكم, a xa do me naxa ne ni taxundi nan ta xa na me golli ɲa lemma xutay. والله. Alla hayde عليم. Alla ni tuwana ŋa حكيم. A ni kitana ŋa, kiti surundun karandanan ni a ke ŋa Alla. وإن فاتكم. نكتفي بهذا. إن شاء الله, tariye ke, سنختم السورة. Ma ke fe. Alla ga na ne wondini. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت وأتوب إليك. Alla ga no gollu, Alla ga na fahamundini.